Nkovuta kwambiri kuti nzika za dziko lino la Malawi likayiwale date ya pa 10 June mchaka chija cha 2023 kumene misonzi idaoneka m'maso mwa anthu kamba kachisoni chimene chidakuta mtundu wa Malawi kusatira imfa ya wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino yemwe tonse tinkamudziwa ndi dzina loti Dr. Klaus Chilima, yemwe anali mmodzi mwa mtsogoleri yemwe adakopa chidwi cha anthu ochuluka kwambiri maka achinyamata mdziko lino, ndipo anthu ena amamutenga kukhala mmodzi mwa anthu olimbitsa mitima ya Malawi kamba kuti kulankhula kwake ndiko kumazesa kuti anthu azikhala ndi kulimbika mtima kuti mwina zinthu tsiku lina zizayenda. Ndipo amenewa a Dr. Klaus Chilima nthawi ya m'mbuyomo adakhalaponso wachiwiri mu utsogoleri wa Professor Arthur Peter Mutharika, koma kamba kazovuta zina utsogoleri umenewo udayimira panjira, ndipo iwo molumikizana ndi a Professor Arthur Peter Mutharika zinthu sizidapitirirenso kukhalira limodzi. M'malo mwake a Dr. Saulos Chilima adayambitsa chipani chimene ankachitchula kuti UTM, chimene padakali pano chidakalipobe, ndipo chipani chimenechi cholinga chawo chidali kuyimira nawo masankho a mchaka chija cha 2019, ndipo chipani chimenechi chidayimira nawo masankho a 2019 m'matsoka sichidapambane, ndipo kudabwera konseni imene anthu amafotokoza kunena kuti masankho aberedwa, ndipo m'malo mwake bwalo la milandu lidalamula kuti masankho amenewa abwerezedwenso. Koma mu nthawi nkuti chipanichi sichidayimenso chokha, m'malo mwake chidachita mgwirizano ndi chipani cha Malawi Congress Party chimene chidachitanso mgwirizano ndi zipani zochuluka zimene m'malo mwake alliance adayitchula kuti Tonse Alliance, ndipo kusatira mgwirizano umenewo zinathandizira kuti Tonse Alliance ipeze mpata opambana masankho a mchaka cha 2020, ndipo masankhowa atachitika awiriwa monga mwa mgwirizano wawo kunena kuti mmodzi akuyenera kukhala vice president kufikira mchaka cha 2025, ndipo akamazachita masankho mchaka cha 2025 mmodzi yemwe adali vice president akuyembekezeka kuzayima nawo pa mpando wa mtsogoleri wa dziko lino. Ndipo malingana ndi mgwirizano padachitidwa ma signature ochuluka amene anthu angapo adasayinira za mgwirizano, koma mwangozi mosayembekezereka wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino ndege imene adakwera mchaka chimenechi cha 2023 pomwe amachokera ku bwalo la ndege la Lilongwe kumene zimamveka kuti ankapita kumaliro kwa yemwe adali loya wake mu nthawi imene ankayimbidwa mlandu pa nkhani ina yokhudza Katangale amene adali a Ralph Kasambala. Ndege idasowa, ndipo idasowera mu nkhalango ya Chikangawa komwe kumeneko kunzuzu, ndipo dziko silidalingalira nkomwe komanso kuganizira kuti kusowa kwa ndege kungazetse chisoni, ndipo mtsogoleri wa dziko lino adauza asilikali kuti ayambe kusaka ndege yosowayo. Koma zinthu zingapo zimene zinkapereka mafunso mu nthawi zinali zonena kuti asilikali adapita kukasaka ndegeyi mochedwa, komanso atayamba kusaka ndegeyi ntchito yawo idadukizira panjira, ndipo mkufotokoza kwawo ankanena kuti zipangizo zogwiritsidwa ntchito kusaka ndegeyi zidali zocheperapo mphamvu, ndipo zina mwa zipangizo zimene ankafotokoza adali matochi, komanso chinthu china chinali chonena kuti ankayerekeza kuti ndegeyi yagwera kumalo owirira kumene sikungathe kufikidwa mu nthawi ya usiku, ayenera kuti apite kumaloko kuli koyera ndi kuti kusaka munthuyu kukakhale kophweka. Anyway, Amalawi zinthu zamazimvesa kamba konena kuti sitidayembekeze nkomwe kuti kungabwere chinthu chachisoni, andi ntchito yosaka itapitirira zinali zomvesa chisoni kuti pakutha pa tsiku limodzi dziko la Malawi lidalandira uthenga wachisoni umene dziko lidawuzidwa kuti wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino watisiya, ndipo ndege imene adakwera ndi imene iyachosa moyo wawo pamodzi ndi anthu ena amene adali mu ndegeyo, omwe munali mmodzi mwa yemwe adakhalapo mkazi wa mtsogoleri wakale wa dziko lino ameneyo Abakiri Mlozi, yemwe ankadziwika ndi dzina loti Shanil Mlozi. Idali nkhani yovuta kuyilandira,
idali nkhani yokhesa misonzi, koma izi zitachitika mtsogoleri wa dziko lino adakhazikitsa kagulu kapadera kamene cholinga chake chidali kufufuza za ndegeyi. Koma panali zinthu zingapo zimene zinkakayikitsa Amalawi kunena kuti chilungamo sichikusatidwa pa nkhani. Ndipo m'malo mwake president wa nthawi imeneyi amene adali Dr. Lazarus Makavecha Chakwera adakakamizika kuyitana kagulu kena ka anthu amene adali ma expertise pa nkhani ya ndege ochokera mdziko lija la German kuti azafufuze. Ndipo anthuwa adabweradi kuno ku Malawi adachita kafukufuku. Zotsatira za ndegeyi zitatuluka zinafikira ku nyumba ya mtsogoleri ku State House kumene zinali zovuta. Ndipo kufikira pa 16 September pamene timaponya mavoti, ripoti limene lidatuluka kuchokera kwa anthu amene ali aku German amene adachita kafukufuku kufikira pano silidawulutsidwe. Ndipo anthu adadikira nkutopa. Koma ngakhale izi zinali chomwechi, anthu akhala akuyesa kulankhulapo kuti mwina mwake tsiku lina lake za nkhani zingasatidwe, koma sizidatero. Ndipo m'malo mwake tinafika posintha mtsogoleri wa dziko kufikira lero pamene tili ndi Profesa Arthur Peter Mutharika. Nkhani yomwe ndadza nayo ndiyonena kuti nduna ya zachilungamo kapena kuti Minister of Justice amenewo a Charles Muhango ati akuzukuta malipoti atatu amene afika pa tebulo lawo mwachidwi, ndipo apereka chisogozo kwa mtsogoleri wa dziko lino Arthur Peter Mutharika pamomwe aonere akamaliza kuwerenga pofika lachisanu. Ndipo iwowa polankhula mnyumba ya malamulo lero, Muhango ati ngati kuzukuta kwawo kuoneke kuti pakufunika milandu kuti ikhuze ena amene anachita zina zosayenera pa ngozi ya ndege pa 10 Juni mchaka cha 2024, iwo atenga ndondomeko zonse zoyenera mosayang'anira mbali koma mosata malamulo monga mwa lumbiro lawo. Iwo ati afunanso maganizo kwa akadaulo mapadera kuti awathandize pa zina zofunika ukadaulo wapadera. Ripoti limene akufotokoza anduna a Minister of Justice ndi ripoti limene lidatuluka kusatira kafukufuku wa ndege yemwe takhala kulisowa limene silidawerengeredwepo nkomwe padakali pano. Yemwe ndi nduna wa zachilungamo ndi yemwe tsopano akuyendetsa nkhani. Ndipo asimikizira Malawi kuti ripoti ngati muoneke kuti muli gulu lina la anthu limene likuchitidwa affect pa nkhani ya ndege imene idasowa pa 10 June ndiye kuti akuyenereka kuti achite face the law. Mwina Malawi nkuyamba kukhalano ndi chiyembekezo kuti mwina nkhani ya Dr. Saulos Chilima iyambano kusongola chilungamo cha nkhani imeneyi mwina chiyambano kuoneka kuti chipezeka. Komano tidikire, sitingakambe zochuluka, mwina itha kuferanso m'madzira popeza andale sapanganika. Koma padakali pano chimene tikudikira ndichonena kuti a Minister of Justice akamaliza kuzukuta malipoti amenewa, yense yemwe akukhuzidwa ndi nkhani imeneyi akuyembekezeka kuti achite face the law. So timve maganizo anu through comment section kunena kuti a Minister of Justice asimikizira Malawi kuti ripoti limeneyo akhale akuwerenga apereka zotsatira za ripoti lachisanu likudzali, ndipo apempha kuti apatsidwe nthawi kuti aunike bwino lomwe ripoti limomwe lilili. Ndipo ngati pali yemwe akukhuzidwa ndi nkhani, iwo afotokoza kuti lamulo limusata ndipo ligwira ntchito pa iye. Kwathu ndikudikira kuti nkhani ya Chilima idayenda bwanji, mwina nkudziwako chenicheni cha nkhani kamba kuti takhala tikumva zosiyana, takhala tikumva zochuluka zimene anthu amakamba aliyense momwe iye wayimverera. Koma mwina padakali pano chiyembekezo chilipo kuti boma litionetsa tsogolo la nkhani. So mu video iyi mwanali ndine Mike Thompson, ndipo ngati mwayikonda muchite like komanso subscribe kuti tithenso kupatsirani ena mwa videos amene tikukonzerani pa Masamba Vita YouTube channel. Bye.